e angi o le matangi o atu maunga ua lolomo o pao mana au ua atu lolo o le moana le toafa le ele e ua alalanga e pa ia le sili ese e mamalu lava oe e mamalu lava oe e ole tolu tasi paia e ale fale omeka o Yehova e matautia e sili oe e sili oe o Yehova lava oe o le afi maai e le aise tosama oe e o mea uma e fai manava ia alalanga i lo soafa le pule sili e ao i tangata ia vi ia oe ia oe ele lalo langi ngangada uma manu uta itasi ia famanu ile atua eto atasi e mamalu lava oe e mamalu oe e mamalu lava oe o le tolu tasi paia le ale fale omeka o Yehova e matautia e sili oe sili oe e sili oe o Yehova lava oe o le afi maai ele aise tu sama oe Hallelujah. La e oe le vinga. Fapaleina oe le vinga. Tupu male atua. Yesu ke risole ali male faola le anganga paia. Le fiswaswani via oile o soe o le lamolo na ngoto i fu mai le atuluinga mai le atupulanga vi
ia lo mamalu malo pa ia malo sili ese. Hallelujah. Hallelujah. Fa manu mai levani monimo. Alanga mabanga na mai pea wole samio le lau ele tulolo. O vai tafe patilima. Via oe. Falongo mea uma o le fofoanga I lo si o fofonga. Tete musa tani mana au I lovi inga iovae. E ala ia Yesu Keriso le alio le ola, ma le alio le file mu. Le li ma le faola e totasi. Hallelujah. Hallelujah. Waftai ni tayao. Mafuta mailo wanganga pa ia taitailo wainga. Ia ufa amanuyanga. Yang ai me fole ainga upenga te failangi fa manuia upenga te failangi te ma. Na mole ainga e mafuta pe ile tele o taimi mole tele o asu. I umea uma I lovi inga. Ona o Yesu. Amene, amene, amene. Praise God. Ia fatalo fatu shiu tatu. Ainga ni tu aso. Nga I mailunga upenga tafa. Ilangi vi ileli. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Glory, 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 glory. Oh, misi mereka kau maka sih, suruh tatu mata pak muli. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Praise God. Ia fatalo fatu sio tatu ainga fale yo se fatalo. Fatalo fatu vo iso stafa foi mo wel nei polo kalame fatalo fatu ile ainga le fatu tua. Ta mama tine, hallelujah, ta mama tina nga tole o na le tua so se tasi. Foi na mo wel nei polo kalame ia ile manuia ia ile anga le o le tua. Ia foi fa manu yanga le tua mo so ifu mo tatu vola. Praise God. Ia fatalo foi hallelujah ile itu male itu o ke lope o fe lava stemi e te bo vel nei pol kalame ia fa manu yanga mo oi. Hallelujah ia ile manu ia o le tua ile nei taiao. O le ami o le tane male aba ono vingo le tane male aba o ala ami o la ia tau no tupu ai tatu fo fini ile sa tatu ia nafia to ia li ma as selua ai lupo talofa. Praise God. Ia o le o to e tala noa tu ai le tatu fa longo o wana I tu ua e le tane po le ava le me tau no fai e pule le tane le tino le tina e pule fo le tina e le tino le tane e le o se me e tau. Hallelujah. Hallelujah. Wala wana I fa pe o le fia le si po wa musu le si lo fia mo e fa tasi mal tina le ai afa le fia mo le tina mo oi. Ya mo. Hallelujah. Ai le anga le o le tua fa ino le tu tasi fili talofa. Le la un mata upu e valu. Hallelujah. O le ta upu e fitu. Hallelujah.
O la ule nei upu I tangata alfa upu e valu, ngā molko ni tum ta upu e fitu fa upu e valu. O la ule nei upu I tangata no fufua ma fafine ua oti a la tau tane, e le lei ona la tau no fo pea pei o au. Ni o le kau awako e Paulus whataita inga pea whaie. Hallelujah, e te mana o e te nofo a. Hallelujah, e le o se mea, e o le tūlanga whaerere o tau sa ili tai tō rua pei se mea a. Tā tau whaamanuia mai le atua pele, a ropeta pele masina, tā lofa. Una lei a taua, vi ia lele ili nei tā eao. Nā a ua oti le tane ia lele. Ia o tātou o lai, iei a ele o tu uai, a whai au lai te mana o e whairo ko e whaisis tō rua to e. A ua sa o loto o e whai tō rua a. Ia a o le mai Paulo tautou whatai tai mai no fo pea pei o a unei. Ia o le nono winga o le whelela, ia pe o le, ia e leisi tō rua no fufua, whai a tātou no fufua no whamanu ia mai le atua ia te I tātou. O le au unanga e le fe vava ia I pe fe momo wai pe se ilonga e whail tō rua whato a whaftaimur whatalo wharo pe tamasina vi ia le li. Pe tai a whailava a whaila tō te le lava o ono ia whai poipo I la tō au a siri le whai poipo ilo le mu I le manao. E nau whai matus pa ia siri le whai o le tō rua lona winga o le whai poipo le lei. Ai lo le umaro to lo fai poipo e fa puru sara lau solo le olanga a ele fa pena le olanga le taba ma le tine sa mama le tina tane ma le fafine ia keriso ai fa le lei ave fa pa ia le fai fi au ia talo le fai fi au mo o rua anga le lei le li ia mo se ainga mata mo fie o tu fai atu foi I le ie ua fai ava manoftane ele o a ole ali aua le tea ese le avai lana tane, a fai fo ia tea ia nofo fua pea ia, aua le tea ese le avai lana tane. Ono winga I le whapeo se me whae nana whataunu ua mara onga ia koe, o walua vai aso koe kekea a, ai, mea nai whai e tangata le whaolaina, whai e tangata I le langona le manuia ma le matango fia o le atua le tātou te auna I ai. Ai aon tātou auna ma le file mu auna ma le fia. Le whainga foi o loutu o lua vi ia le praise God. Hallelujah. O te whai atu fo ie ua whai a ba manoftane. Ele o awa o le li le tea ese. Aua le tea ese le a ba I lana tane. Ia mai. A fai fo ia tea, ia nofo fua pea ia, pe to ele lei malana tane, aua fo I le whatea ina ele tane o lana aba. Ia le mena aba ele mana ia te le a au te ono o iei fo ini tua ngia whape o lua misa, whailua tau ngā upu. Tu lungar fine avela na whanau maalu le lato wainga. Ele o se mea nai te tu ua ila utane a. Ia va pena le winga tato vai winga sa tato iai pena foi le langa nei fai fi au haleluya va pena pe tu langa e tu la foi ia tu tina ia lu a pe waita ia wa a ia lu fai o vai pe tato tio fai o tato winga ali tu la ivo vi ia le taia o fa mu ia tu le tu io e tato tele tu lai fai ropeta pele masina e se mana ia o tato te tu ai lunga pe ai la ai io kangor ke fongi vili ko e vili iau pala ke kuainga ale ai mea umana e tofoina ele so I fua male au na ngalue o tangata po I os tangata whamaoni au ia la ua haleluya male tamasi tatia ia le leita ia o fatalo fatu ia sumalua o isi o laule nei upu ia te ila tau koe te tutasi atu alfai upu e sutasi a fai fo ia te ia no fufua pea ia pe toi le lei wale ia se ai ngai le angai pea te alo ai au fai lo to lo wa fai le sko lo ale wa sa we ko kami ma la le o nga ona
tu sa ola te ta o tu wai le ai o se tu wai lo wolanga pe ola wa tu la tu fia le ia tu finala o manga ya lua fai le lo fia nga males fa finge ia na e fa pe ia le alu o sa i sa yo fa pena a waru esa tu fine pe alu esa to malo no fo le lei ia i te mi to le lei ai ia to e mo le o se maftanga fia haleluya ia le te fato anu fai poi po lu winga ma me mai fai ai awale ita lo am fa pe o misa le tupe pe well me ke le ai me misa yo tupe ai le ngata ile or tartala no tamalo ilis fo fine ia ita il fo fine pe tartala no tama le fo fine ilis tamalo ia ina il tamalo o taun fasioti e tu inga winga yo e afaital no sana wo sama sala ba wo ya te olon to lua we wele o ta wo se wo olon to lua we awala e te to e foi fai winga o tangata sa loto mai le tua o tangata le manui e fa manui e foi inisi ungali o lo fa pena olanga haleluya ia leli a oisi o laule nei upu ya te ila tou ele ale li ai se tasi o le auso ua iai le ava le fatuatua ua loto ina lano nofo maia aua le molia o ia alongo mai e te fai atu ai lo to le wo mai le to o fai ai le fa pa ia inga le olanga tu se le fa ola ina praise God a oisi o laule nei upu ya te ila tou ele ale ali ai se tasi o le auso ua iai le ava le fatuatua ua loto ina lano nofo maia ua iai le ava le fatuatua ua loto ina lano nofo maia aua le molia o ia na tu solo to lu ele fatuatua no langa me fa pa ia inga sau mea le anga le nguku fo mai awore molia o se fine foi o iai le tane le fatuatua ua loto ina lano no fo maia awore fatea ia te iau iai foi sau kange o iai so waba o le tane ale marfine both side hallelujah ele tauno molia aya e te tauno baba ai iai fata wala le te mile o le alu ate utu vai me utu tu watu o le alu e va tu e alu ye lo loto tu fa pena ye al te mi le fia tatia le fine la to via se ye vai lo na ainga tatia foi o le tane se ye alu atu se te foi lo vita ona eto su mai le ua le leia lu a mio vi ia le li fata lo vatu mareta taulolo talo fartua malo le soifua i le neita e au fa muni atu le atua alo fatele atu mo le toina haleluya Jenit saeni siausi talofa via le li e wotia Wilson, good morning, good afternoon, good evening, hallelujah. God bless you, hallelujah. Vieleli le chayao. Ule tala noa mai ile fine mare tamaloa mea na safai o mea na safai aso tatou la iti lo no minga la tatou te litino. So whatever time kako litino kako kakafaya ina o tangata hallelujah manu malo mai ia ngā luenga whasala veia le oro leanga. Le mai o le fine foi o iai le tane le whaatuatua ua loto ina la o nofo maia. Aua le whaatea ia te ia. Fongofo a whaisirua whaangau ke bai o lau whaanauna. Ia e alua al te mala e mawhau bailo na fine. Ia winga e tupu iuru ngā li. Mea e masani ai. Hallelujah. Apena. E alua e to e sau. E alua e to e sau to e le umea temi waitai e to e baba aia ne ia on tangi a le falei o lato fale. Ia su e ala mai foi ia te oe. Ai o to o mana onga ia e ta talo mo lou to alua.
You are to pray for your husband and your wives. Hallelujah. Ina ia ilfa manuyanga le atua. Ia to etaliu mai male fia. Ia saufo ia lua. Tal noam fia. Ia leli. Pwede fa awae fa pa ia ina le tane le fa tuatua ile aba. E fa pa ia ina fo ile aba le fa tuatua ile tane. Ma ana le olea. Po ua leanga o tofana. Wa ole ne ie pa ia ila ato. Taipe ole me fa ole titania mo le saito. Le atalea. Tupulua pea le titania mo le saito. Leanga ase il titania ole fatasi ma ole saito emanunu le saito. Bea fai te la tu se il teimi ole wolai. Ma le boi lo la il titania langa ola fatasi. E tau lei lo foi oe le afo. Te lo teimi il titania. Anga tu sa taipe ia ole mero le sanga. Ola ina ola e fatasi mal mole tolo. Te fiu ai. I situ inga la una tu sa lele. Ina vai le telelo. E fato ai lo altemi wo fua mai. E fua mai al titania ia. O ai fua mai al saito ia. Ai le fua se titania. Ia le lifa penale o langa. Le tau o mai ai pe o saito ma le titania. Fa sole ala luka. Sane rivi talofa. Talofa. Aleluia. Serafina langa fuaina. Ole titania ma le saito e fa pena. Ole o langa la le o tia leino fa pe taipe ole alang ole titania ma le saito le anga ole saito le atu e li ua il titania fa pe uma ngali ua o lo ko lua ya oi. Ai fai ana fainga la ete no fo amala utus pai on is time talu fo le ulu va pena tingana le anga la na mi va pena aya. Fa pale I fa manu yanga le atu o tu ina tu ia te oi. Praise God. Tai fa so le ia ia le li mo fa talofa ia le atu. E fa pena le wing ole titania mo le saito. Ole fa tu sa titania el tamalo e fa tu sa titania le fini. Fa mai ole tane fapa ia ina ila na va por alfa le tono lo to por alfa le tono la wa Emmanuel ngale what the Bible declare and decree. What the Bible says. E fapa ia ina pe apa ia oe. E alua umalona lona ulo vale ia malona oso solo ia eva ai fa manu yanga le atua. Nea e ta umai ai. Na vaile wolu tutupu fatasi wa fai oe le titania o le fafine. Oe o le saito ma mea liu saito o le titania le o le winga fa le ngangal na. Hallelujah. Ele ai ase po le al tupu mai o le titania. A fai ale ai e vele a o te pole tupulua. Le anga ese ia ai fa le tonu. I e tuli ese alo to lua fa le tonu. Ai fa le tonu ai fo ilo wolanga e ma fo tala to wai so to finger nga ese vai fa finger ta io va per kare ulu le la vai ka malonga se nga au mai ai apena au e te va longo I tala tangata ai fa longo I le si ufofonga o le nganga pai. You are to listen, hallelujah, what the Holy Spirit speaks to your heart. Le mea o tala noa mai ele nganga pa ia I o tātou loto awana I whaia I se tala astangata. Sale malama maso e talo whalere I tae o whamuni atu le atua ele angai mai. Pei tae ia whaia fia tea ese le ua le whaatua tua. Wafa mai ana whaapea e le whapena ua le anga tātou whana. Mai ele anga tātou ala le anga la tātou whana ona ua whaatai tai ia te I tātou mo tātou o langa le tau e miso le ngari. Le ai se alo fōle si leisi. Le ai se whaapale pale o leisi pei tai. A whaia fia te ese le ua le whaatua tua. Whalongo mai ese le maa ngai on fwoi upulea. Pei tai a whaia fia te ese le ua le whaatua tua. Ia whaapea ona whai.
Bo yel fine makwa pale aya e fa inga o tu ulo ya. Let him go, let her go. Tu wean. Hallelujah. Ia fa longo pe po la seme o ya te oi. Ele fa apolonga ina le tane po le aba Cristiano pe afa pe ina. A ua val awina I tātou ele atua I le file mu. E mo mia ele atua ia I le file mu I to tonu ia te oe. I to tonu ia te apa. A ua fai wa eba ai atua o la ele aia. Na fai rona ia. Fai ele mea wa e loto iai. Ia il file mu o le atua ia te oe. O le ta ainga ia ua tatala. O le ta ainga sa wia na alu. Ai se alanga kele. Io e kele kewe whekwa ai alu afa I au kenge alfa I. E alu I ko rua o isi. E alu ya ba isi. E alu io e whapena. Toi peipe ai alu. You are free. Aua ne I whaapolonga ina oe. E le whapera la alu. E la le whai so to rua. Se whalonga I fo leo po le atua esel mangai. Peitai a fai e fia tea esele ua le whaatotua ia whaapea on fai. Ia whaapea on fai e le whaapolonga ina le tane po le aba Kerisiano. Pe a whaapea ina. A ua wala awina I tātou ele atua I le file mu. Ia tupu ma ia tea ure ngaka Kerisiano po le aba Kerisiano. Po le tane Kerisiano le file mu o le atua. E whaatau no oi mea Lea ua e fiu e fai atu aere. Ala fa me aua. Aua le whapolonga ina o let him go. Sulu ono. E le mai loa. E oe lea ba. Pe whaola ina lau tane ia te oe. Ma oe foile tane. Pe whaola ina lau a ba ia te oe. Ia e loa o le naunauta inga ia ola lau tane le whatuatua ia te oe. Ia ola lau a ba le whatuatua ia te oe. Ia aleluia ma pepese I le vi inga o le atua. Se mana I o le tusia. A ia taito tasi ma savali pei ona tufa mai ele atua ia te ia. Aleluia. Taito tasi pei ona wala awina o ia eleli. O whapea foi ona ou whatonuina I ekalesia umalama. I o ekalesia uma e maua I mea ia. Ele se eka whapea na ekalesia o lo tato wa umauma. No whai talo whakalo. Talo whakalo foi. Talo wha Alex Vili. I le atua. Whamunu I atu le atua I le angai mai. Ellen Lee. Whatalo wha. Ia. A ia taito tasi masavali pei ona tufa mai ele atua ia te ia. Ia taito tasi pei ona wala awina o ia elele ia o whapea foi ona ou whaatonuina I ekadesia uma. Io e savali male oli savali male whaauta savali male. Hallelujah I abea lo whaate aino le tamalo a lawa Esekia se si mea ua levangalu. Abea la wana. Saulo oi kongo io e ai ia e langona ia e talo sa faila ungalu nga I lo tolua sa faila ungalu nga I lo tane sa faila ungalu nga I lo waba ole ngalu nga na tupu atu ilumo ole atua ina ia tupu pea le file mu ole atua ia olua abala wina se tasi ua peritomeina awane itamu fai o ia ave ese fa ilonga ole peritomenga oe whafonga abala awina se tasi ua peritomeina awane itamu fai o ia e ave ese whailonga ole peritomenga abala awina se tasi ua le peritomeina awane I peritomeina o ia ia leli Niu tala noa mai me ta ole whaama mai na o lo uolanga ma lo uolanga. O tato uolanga. Avala wina tangata o peritomina awana I tau whai o ia ave ese whailonga o le peritome. O lo na wingo lale wingo le mea e peritome ai le angalonga o langa o le peritomenga
le sa fai mal fianga tua ya al per to menga le fianga fo o le fama maina o fama maina o ia fama maina me uma I la usila sila mala utilo ile atua ia fisoa so ni mai le nganga pa ia ya te itato mata itato ole ile nganga pa ia fisoa so ni mai itato vai malbalea pausi ma talofa Alex Vili talofa vi eleli fa mu ile atua ile ngai mai le itaya praise God fa mai le melea awana itamo fai o ia ave ese fai longo le perito menga o le winga ole ave ese fai longo le perito menga hallelujah ave ese lo fa mamaina awana itamo fai e ke ola lo fa tangata le perito menga tangata le fa mamaina hallelujah o tangata wa uma no perito me lo loto uma na Italia Yesu e fai malima keep on baba yatu ya Yesu I mele leima mea silisili e tauna e soifua ma o wolai. Aleluia. Avala awina se tasi ua le peritomeina. Awane I peritomeina oia. Halo? Avala awina se tasi e le I peritomeina. Awane I peritomeina. Awane I fape o vala awina oinga alo le faile ngarwenga o peritomeina. E ai wa bala awina oe wa peritome oina wa Italia Yesu mamalo loto e pe peritome pe le peritome le wa yate oe le fa elongo le manu malo hallelujah olo ia ile angale le yo ke riso I tonu yate oe yate awi lele sfuluiva ele a nga la bala peritome ele a nga fo ile le peritome wana ole tausi ipolo inga le atua le ai ase me la kakofa ia me o peritome ma le peritome le taimi ne utato ia ma le nganga pa ia paulea fa longo fa u la fa longo ile tala no mai o le nganga pa ia ina ia utato ngalu lue fa tasi haleluya ma le nganga pa ia ile me ofina ngalo ia ile nganga pa ile au ngase peritome ma se le peritome sfruiva to fa longo mai ile au ngala ba le peritome ile au nga fo ile le peritome wana ole tausi I polo a inga le atua. Io I polo a inga le atua e ala ia Yesu Keriso. Hallelujah, ia tupu le alofa. I le atua. Tupu le alofa I utua oi. Maua lunga sevi inga o le atua. Luas fulu ia te itasi. Manofo pea ile mea na bala awina ai oia. Ia ngā nofo file mu nofo baba ai ile atua. No fo fa mawalano ile atua no fo anapongi fo imatalo le atua alo fa atu isi o tolua ta ma angalele atu ile tane alele me utupu ya ma ua utitatalo ya e angalele io mataulia la pole ale mana o utatalo pole ale tau mo fai mai o ngangale sila fia ile atua fa manulia ile atua langa sila fia ile atua ulo imata e mana tua ele atua ulo I mata o eseta a tua I eseta ma baba ia tu le nu ele ia lu eseta I se fa ele fa pena ba ai lo eseta o tupu fa la lave ya Mordecai a vatu le tala winga ia Utaia alu lo ma eseta o ilo no tolua no ele ia velo na itu tupu o na itu ma walunga lo na itu ma siofa fa pena sa ili ai ile la pule malona tolua fai le bele watangi mai ilo nanu na sa ili e seta ile nofo ali ma le fale fa masino o le atua na ulu fale ile potu fa masino o le atua ile anapongi ma le tatalo maona lo imata na tali mai ile atua ilo imata o e seta ia leli na tangi mai na tali mai ile atua ilo imata o e seta tali mea uma, praise God, o loi mata fo io Mordecai, sila fia ele atuana, tali mai, na fati e ti e Mordecai e ha manu I lunga ole nofo ole whaalata ale tupu, ta mo e lalo Mordecai ma alanga, hallelujah, ia manuia le tupu, ia manuia le ufa, manuia ia io, matuwa maasi asi, aya, loi mata o Mordecai taimi uma baba ai atu ya sa yu talo nanu e a ia le porkalame a ua
Fatu tu mai le itol tangata ia sa fa pena le nganga le anga tau fa ina ia oti tato fa sia i tato aya oloi mata baba ia tu le te lo oloi mata i lo to lu walu ese i lo tane walu ese i lo wa ba walu ese fa fonga le atua langa sila fia le atua lo loto wa umana perito me ina umana fa mama ina lo loto umana fa mama ina lo loto na mete sa ilia ile lia tele sa ili sa tangata tele alu tau wa is alu ala ko fa ero ke mga o isa fa yo e fa me itala yo anga kuria ko le au sa yo a o ina tatalo se pa ile atua yo e tangi lo to lu au la moi e fa isa na miti ato la ngale tatalo e mana tua ulo i mata ele tu afu no fa tu lo i mata o akara walu akara tu mai o to mai titi no fa tu i o le mafo akara a o tia nei o ai wona i ba ai tangi Samaeli tangi akara fa fonga ina ele tua le tangi le leo i Samaeli e mana tua ele tua mana tua ele tua la upuma Abraham o le tamale tu punga mai ai nu e tele tu punga o se nu tele ia leli fa ma oni le atua ai aulo i mata ma ulo i mata ele nei tai au fa fonga mai le atua ia te oila utantangi fa lo mai fa fonga mai fa le atua i le tangi ele nei tama lo fiu ia le atua ali posima Malo Alex Salmalama Puni puao talofa puni puao vi ia le atua ropeta pelbasi ai oe tangi eta akse me o tupu ilo wainga sila fia ele atua ulo i mata alo fatu i o tua ngane o nofo ile ainga ngā luenga whasala veia le olo le angata ma ia whaale au ngā ina i le mano le suafo i Yesu ai wane e tau whai a vatu se awala ai loa se me whale tonu la tūma i utua ngane i Samoa pe tua tua ilo uso a le whai atu i ate oele a ia e whasa o mai ma e tala noa i le mana o le suafo i Yesu Keriso ma lau whaaflongo ma le manino i lau walawina i le whetala i mai o le anganga paia ia le lafa matu tatou poloka lame ia taitasi manofo pea ile mena wala awina ai oia lua sumartasi wa wala awina ea oe ina o fai mapolonga wa wala awina ea oe ina o fai mapolonga awa ete manatu iai peitai a mafai ona e mawale sa olotonga ina faia o lea ele leiai awa ole wa wala awina ile ali ina o fai mapolonga ole sa oloto ia le ali e fa pia fo ile wa wala awina ina o sa oloto ole polonga ia o Keriso wala aule atua ile nu ulai polonga tai mai le atua haleluya ia kupito ole a fasa oloto ile atua lo nanu a wo mai wo toi polonga la to via yo la to vinga mal muy malata wa mio fa ile ala wala to wo mai le ngata kule sabani on tangata manu malo le atua po tangata sa oloto mai le atua aya ia wo fai ma polonga le ali na feoti uma ile ala na o Kalepo mai Yosua o tangata na polonga mai a wo fasa oloto ina wo fasa oloto e Keriso e ola pe na fai mo la ua kanana hallelujah na fai mo ila ua le nu una fola ele atua praise God vai bulea e fa pe fo ile ua vala awina ina o saoloto o le polonga ia Keriso na fai o polonga Keriso ona sa etalia Keriso sa e lole malama hallelujah ole tala lele awe fa fiti o le polonga Keriso o le polonga Keriso fa e puedo sutoro o fata wina o to wiltau awane ya vea o to ma polonga tangata wa uma already paid already fata wina ita to wiltau
O le ale tau o le toto Yesu Keriso, o le soifua o Keriso, o le mala malama ma le ola mai a Keriso. Ua whaatawina i oe, ua whaatawina ele toe pule ai la ta ua ia te i ta ua. Wa umana whaatau i ta ua i le toto. Praise God. Ale mana unga ia ta fo i ma le anganga wha maulalo i a Keriso. Ua whaatawina au tau i le tau. Awane ia vea au tau mapolonga tangata o tangata. Le au soe ia taito tasi manofo pea iluma o le atua ile mea na bala awina ai o ia eselmana ia a. Tato taito tasi mababa ile atua na bala awina i tato. Ma ia whaia ile atua mea silisili ma ia iu ile atua le vi inga. E ala ia Keriso Yesu. Fatawina i tato. Ele to e pule o ia te o ele to e pule ha u ia te. Ia whaia malou loa malou ngautino a whaia te ena. Hallelujah. Le toto na whatawina ai oe. Hallelujah. Ole a whaita ua mapolonga. Ole a whaita ua mae e ana i atu ile le pafi. Hallelujah. Ua whatawina o tau le tau. Awane ia vea o tau mapolonga tangata o tangata. Au whatau tātou kako ke le polonga. Wa kala whai mai kako ke le polonga. Eisa wa umana whatawina i tātou. Talofa Teofilo. Talofa lava vi leli. Praise. Au soe. Ia taito atasi manofo pe iluma o le atua. Ile mea na vala awina i oia. Mara onga na lita ya nofo ma va ai ile atua. Ile mea vala awina i tātou ile atua. Ole sa olotonga. Aua tātou te whetiro tiro a isolo. Tepa a isolo. Ai o tātou wawa i atu ile atua. Hallelujah. Mea uma o tātou avesea no le suafa o Yesu Keriso. Hallelujah. I o tātou ta lepe ma whetuku ile mana le suafa o Yesu Keriso. A nganga whaasala vei le ataimi mo le. Whamunuia le atua i ate oe. Anthony Tanumasa, talofa le tai au. Whamunuia atu le atua i le angai mai. I au whai ungana tātou Paul Kalame. Whamunuia le li i ate oe le tai au. Whamunuia atu le atua i ala umalama mo le nei yaso. Ai mai si o le toi tutu lima le nei o le nei ba yaso. Whamunuia le atua o lo Yesu toma. Whamunuia lo wai ngai lunga o penga ta whailangi. Whamunuia le tangata. Hallelujah. Taitasi, tamalti, na le uson drua fine. Hallelujah, le whanau le ngata i leo au auna mātou wala au ielo manuia. Mātou wala au pokalamelo nei aso. Tai oi mea uma. I umea uma i lowi inga. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.